Ustedes siempre me preguntan cómo yo le hago para tener una relación tan linda y sana. Dejen de celar tanto, porque ustedes lo celan con todo el mundo. También, mujeres, dejen de pelear, porque ustedes pelean por todo. Yo no peleo, eso es lo último que yo hago. Y por último, mujeres, déjenlo salir con sus amigos. Mi novio puede salir todas las veces que él quiera con sus amigos. No, espérate, y yo no espérate, jodo. baby, ya, te está hablando demasiada mierda. Deja de hablar, que yo no te he dado permiso para que hables. Eso es todo, mujeres. Síganme para más consejos.